Село Улу-Узень сегодня наполнилось радостными встречами и оживленными разговорами. Здесь проходит традиционная встреча односельчан Köydeşler körüşüvi. Sağ oluñız. Şeñ, musafirçen, sevgi ve quvanç ile tolu Köydeşler körüşüviniñ mevsimi başlana. Bugün bizler dülberden dülber Ulu-Üzen köyünde bulunamız. Köydeşler körüşüvine hoş keldiñiz! Зинур Qartbaba было четыре года, когда его вместе с семьей выслали из родного Улу-Узеня. Про село он много слышал от матери. Она неустанно рассказывала ему о месте, в котором он родился, но не смог провести счастливое детство. Mında evelki baba-dedelerimiz episi özüne-özü hozâin edi. Kimsege muhtaçlıq yoq edi. Men mından çıqqanda dört yaşında edim. 44 senesi gittik, Angen degen yerde tüştük. Конечно, şimdiki vaqıt kibi degil edi, o vaqıtta qar, böyle kökekten qar yağardı, qapıları açmaya çaresi yoq edi daje. Потому что qar yağardı, qış qışlığını yapardı, yaz yazlığını yapardı mında. Köydeşler körüşüvi объединяет поколения. Со всего Крыма приехали уроженцы Улу-Узеня, их дети и внуки. Сегодня эти люди на Köydeşler körüşüvi впервые встретились после долгих лет разлуки. Для них это волнительно, трогательно и радостно. Menim ana-babam, qartana-qartbabalarım bu köyde doğulğan, ösken, deportatsiya olıp Uzbekistannıñ Samarqand şeerine, Bulunğur rayonına tüşken. Mına 35 yıldan berli Qırıma, Saq rayonına yaşayıq. Bularnen biz epsimiz bir köyde yaşadıq, Bulunğurda. Balaban olduq. Mında gelen soñ, 35 yıldan soñ biz birden, birdan körüştük. Для детей и внуков уроженцев Улу-Узеня эти встречи – возможность узнать историю своих семей, понять, что такое настоящая связь поколений, увидеть и услышать уникальные традиции и обычаи, которые сохранились только в этих местах. Это живая память, передаваемая из уст в уста, от сердца к сердцу. Sayğılı dostlar, şimdi menim artımda Qarabacaq sülâlesi, añlağanıma köre, siziñ soy-soplarıñız. Ve episi olar uluözenliler. Uluözenliler, e. Kim bu köyde doğuldı, Gülâra hanım? Qarbabam Akim Qarabacaq, soñ ondan soñ babam, nu, Akim alam bar, Cebbar emcem, rametli Muzaffar emcem, episi doğuldı Uluözende. Nasıl oldı da mına 45-ten ziyade Qarabacaqlar bugün bu köydeşler körüşüvine keldiler. Biz pek quvanamız mında kelip toplaşmağa. Bala-çağa, torunlar körmek içün, nu, babamların, qarbabamların köyni, soy-sopnı körmege, cemaatnı körmege. Nu, pek quvanamız, şto biz birlikmiz. Bu Özen köyünde doğuldı menim Alla rahmet eylesi qarbabam, qartanam i babam. Bu köy pek bereketli köy edi. Bu Ulu Özen degen köyü indi men bilgenim qadar suv çoq olğan köydür. Bağçalıq, tütün östürirler, ep şey able var edi. Bu başqa bir dünya degen kibi, ükümet degen kibi. Mında keliysiñ, raatlanıysıñ, nefes alıysıñ, bunıñ avası başqa. Men bilgenimce, Qarbabam Aliyev Ramazan evi mına beçikte edi, yaqın. Degirmeni bar edi. Mında kelem, köçürmese ediler, men mında doğlar edim toje bekim. Menim babam bu köyden. Men de aves eteyim mında kelmege. Çoqsular körip, bir-birini tanıylar, bir-bir lafnen öz-özüniñ soylarını tapaylar. Назим Тохтаров вот уже шестнадцатый год посещает Köydeşler körüşüvi. Эта земля для него место силы и энергии. Он много лет по крупицам собирает информацию о родном Улу-Узене и охотно делится своими знаниями. Yaşlar yahşı urbalar kiyip klubqa kite ediler. Klubta oynaşıp, suhbetleşip, çay içip, hapılıp, avle olar anda klubta yaşlar oynaşa ediler bir-birine tanışlar. A qartlar o vaqıtte evleriniñ içine suv aşlarnıñ musafirler beklep otura ediler. Ondan soñ aqşam üstü kele ediler yaşlar evine i yaşlar birinci kirecekten evel tam töpesine oyun başlay edi. Soñ başlay ediler, stolları fuqare edi. Ayta ediler, öyle zenginlik yoq edi. O vaqıt şeker, konfet, peçenye öyle şeyler yoq edi. A bilesiñ ne bere ediler? Fırşıt, suhofrukti degende rusça. Adamlar evden aş ketire ediler. Birlik bir-birine bildire ediler, qol tutqan. Köydeşler körüşüvi в Улу-Узене – это больше, чем просто встреча односельчан. Это символ памяти, единства и непрерывности нашей истории. Праздник, который объединяет поколения.